Minister, den e ultimo tempo bo a haya un poco tegengas di locual ta e bond VWI. Nan tabata tin diferente comunicado di prensa cu ta tin un guera di comunicado di prensa entre VWI y Utilities. Kico ta bo opinion riba e tematica aki? Nan a acusa minister di hinca politica den web. Minister aparentemente tambe lo a insinua of a sea cay den maltera anto na VWI cu ta atachá e VWI òf ku ta purba di insinuá ku VWI ta ligá na un partido polítiko. E tema ei a trese hopi konfushon i kisas hopi insertidumbre riba e esfuersonan ku minister mes ta remarká ku ke hasi. E ta un bon pregunta. Wak, mi no tin interes di sinta diskutí, argumentá ku VWI den prensa. Nan a hasi un par di solisitut i nos a pidi nos empresanan estatal ku ta Utilities, web i Elmar atendé e solisitutnan aki di entre otro VWI. So no ta VWI so, so ta tin un par di sindikato mas. Loke loke pa mi, i esei pa mi ta importante, nos ta kanando komo gobièrnu Segun e plan di gobierno, segun e plan energetico cu nos coalicion, nos gobierno ta apadrina, ta endorse, ta ehecutando. Nos ta den e marco ey di e vision aki y den cuadro di esey, expande nos parke di molina di biento ta fundamental. Dicon? Pasobra Oumentá e parke di molina di biento ta bai permití nos, atrabes di un sistema den spirito di un bidding, ta bai permití nos haya uno wak si e kandidatonan ku nos ta haya pa pa realisá e proyekto aki ta e mihó kandidatonan, pero tambe hopi importante ku e preis ku nos ta haya pa produkshon di elektrisidat pa web i Elmar tambe ta di di mihó preis. Mihó e preis ta, mihó e preis lo ta pa pueblo tambe. Mihó e preis ta pa web i Elmar, mihó e preis ta lo ta pa nos pueblo tambe. P'esei, i esaki mi ke ekspresá, mi no ta komprondé ku un proyekto ku ta den interes di web i Elmar, un proyekto ku ta den interes di nos pueblo, un proyekto ku ta den interes di nos ekonomia, mi no por komprondé dikon por tin hende ku ta kontra kontra di e proyekto. E proyekto aki ta eksaktamente konforme e Plan Energetiko Nashonal di nos pais i p'esei atrobe nos tin kuatro aña pa ehekutá e plan aki, un aña pasa kaba i manera mi a bisa mi determinashon komo Minister di Energia ta pone akshon tras di e vishon ku a wòrdu poni den e plan aki ku a wòrdu bo a bisa akordá na nivel nashonal. Na e momento ku nos Minister President ta ta Minister di Energia. Ke men mi ta hasiendo tur kos konforme e plan. Awo, kiko lo ta e motibo ku lo tin hende ku lo ta kontra? Bo sa, ami ta keda asombrá p'esei, pero pa evitá pa e diskushon aki sigui den prensa ku nos profeshonalnan, utilities, web, Elmar, Hunto ku e profeshonalnan di e sindikatonan preokupá òf e gremionan komersial tan preokupá, m'a pidi pa nan suministrá nan tur informashon, loke m'a komprondé ku a tuma lugá tambe, no? Ke men mi lo konfia ku den e diálogo ei, ku kabes friu, nos por sali afó den interes di nos pais kiko mihó pa hasi pa Aruba. Danki, Minister. E plan aki, e plan e nacionale energiebeleid aki lo ta publico tambe pa beter di coalition haya? Mi ta zorg pa bo haye, mi ta zorg pa bo haya email Gisette, mi ta mi ta zorg pa e word ge-email awe pa boso. Si, e triba website di utilities tambe. Ok, pero mi nos ta zorg pa bo haye via email.